הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת כתובות דף מ ב. מ'הייבט אן א פרישע פרק, פרק רביעי, פרק נערה שנתפצתה, אונז האבן נאך א שטיקעלע אויף דף מ א עמוד ב', זאגט די הייליגע משנה, נערה שנתפצתה, א נערה וואס מ'האט איבערגערעדט און מ'דארף איר באצאלן, מ'דארף באצאלן בושת ופגם און קנס. פאר וועם גייט די געלט? איז בושתה ופגמה וקנסה של אביה, דאס גייט פארן טאטן. און רש י זאגט והצער נמי לאביה באנוסה, אויב איז עס אנוסה וואס איז דא צער, גייט עס אויך פארן טאטן. און והצער בתפיסה, וואס טייטש והצער בתפיסה? זאגט רש י תפיסה, ער כאפט אן די פסוק ותפשה ושכב עמה. סאו נאכאמאל. אויב איז נערה שנתפצתה איז דא בושת ופגם וקנס. יא? און אויב איז דא אנוסה קומט אויך צו צער. יעצט וועט מען זעהן עמדו בדין אויב מ'האט שוין גערופן דעם. ווייסט וויאזוי הייסט? וויאזוי הייסט ער? אה? וויאזוי רופט מען אים? עמדו בדין, מען רופט דעם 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 מיידל גייט צו דין תורה מיט דעם מיט דעם שייגעץ, כ'ווייס נישט וויאזוי הייסט ער, ניין? וויאזוי רופט מען אים? מיט דעם מאנס, מיט דעם מפתה, דער וואס עמדו בדין, און מען האט שוין אפגעמאכט אז מען דארף באצאלן עד שלא מת האב פאר דער טאטע איז געשטארבן הרי הן של אב, באלאנגט עס פארן טאטן. קומט אויס מת האב, אז דער טאטע שטארבט, פאר וועם גייט די געלט? הרי הן של אחין. ווייל פאר דער טאטע איז געשטארבן איז שוין געווען כתוב וחתום אז ער דארף באצאלן די זאכן. אזיק לא הספיקה לעמוד בדין עד שמת האב, אויב די מיידל רופט צו דין תורה ערשט נאכדעם וואס טאטע איז געשטארבן, איז די הלכה של עצמה. יא, שכוח, איז עס של עצמה. במילא, נו, ווער קען דא ארויסהעלפן? רש י זאגט אזוי, לא הספיקה לעמוד בדין כיוון דלא עמדה בדין איז לאו ממון הוא, איז רש י, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שייע, וואס זאגט רש י? אויב מ'האט נאכנישט געמאכט א דין און די טאטע איז געשטארבן איז עס נישט קיין געלט. אין אדם מוריש לבנו זכות שזכתה לו תורה בבתו. ס'איז, נאכאמאל, ס'איז געלט וואס דארף אנקומען צום טאטן אבער ס'איז נאכנישט, ס'איז נאכנישט געמאכט די בילינג, וויאזוי הייסט עס אייזיק? נו, יענער קומט נאך גארנישט. וויאזוי? נישט טרענז, ניין נישט טרענזעקשאן. טרענזעקשאן איז שוין די עקטשועל געלט וואס קומט אריין אין די אקאונט. האסט נאכנישט, איינער געמאכט פאר דיר א ארבעט, יא? אבער יענער האט דיר נאכנישט געשיקט קיין אינוואויס. יענער האט דיר נאכנישט געבילט, סאו דו קומסט אים נאכנישט קיין געלט, דו קומסט אים געלט, די געלט איז ערגעץ אין די לופט, סאו עפעס נאכנישט געווארן געלט. סאו אפילו לאמיר זאגן די די מיידל רופט אים צו דין תורה נאכדעם, גייט עס נישט פאר די זינען. עמדה בדין עד שלא בגרה, די זעלבע זאך. אויב לאמיר זאגן אז עס איז געווען רופן צו דין תורה עד שלא בגרה הרי הן של אב, ממילא קומט אויס מת האב הרי הן של אחין. וואס טוט זיך לא הספיקה לעמוד בדין עד שבגרה, הרי הן של עצמה, איז עס אירס. אזוי האלט תנא קמא, רבי שמעון אומר אם לא הספיקה לגבות עד שמת האב, איז אויכעט הרי הן של עצמה. העלא? אם לא הספיקה לגבות עד שמת האב, טייטש אפילו מ'האט שוין געמאכט די בילינג, מ'האט שוין מ'האט שוין קלאר געמאכט די גמר דין פאר טאטע איז געשטארבן גייט עס נאך אלץ פארן פאר איר, ווייל ער האלט אז קנס הייסט נישט קיין ממון במילא ווילאנג די געלט איז דא, די געלט ליגט אויפן טיש דעמאלטס איז עס די טאטע'ס. וואס? אה, די גמרא וועט שוין אויסשמועסן. די גמרא וועט שוין אויסשמועסן. אז מ'רעדט שוין פון די זכות וואס די טאטע האט אין די נערה דף מ ב, מעשה ידיה, ווען די ווען די נערה ארבעט פאר וועם גייט די געלט? אדער ומציאתה ווען זי טרעפט א מציאה, אף על פי שלא גבתה, אפילו מ'האט זי האט נאכנישט אהיימגעברענגט לאמיר זאגן די וועידזשעס, איז באלאנגט עס פארן טאטן, און מת האב הרי הן של אחין, לאמיר זאגן די בעל הבית צאלט איר סוף יאר, איך ווייס נישט, און סוף יאר די טאטע לעבט שוין נישט, גייט עס פאר די ברידערס, הרי הן של אחין. אבער ס'איז געלט. ניין. קוק אריין אין רש"י. דמשבא לעולם זכה בו האב ולא דומה לכלל קנס איז נישט קיין אקטועלע געלט. אז מ'מאכט א דין תורה ווערט עס געלט. וועידזשעס, געהאלט, אפילו מ'האט עס נאכנישט ארויסגענומען פון באנק און מ'האט עס נאכנישט גע. זי האט געארבעט, זי פארדינט, אפילו די באקומט זי. יא. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס וויל די משנה דא אויסרעכענען אנפאנג משנה אז נו. בושתו פגמו קנסו של לויה והצער בתפיסה תנינא איז דאך א משנה אויבן דף ל"ט האט מען שוין געהאט המפתה נותן ג' דברים והאונס ד' המפתה נותן בושת ופגם וקנס מוסיף עליו עונש אונס שנותן את הצער. וואס דארף די משנה נאכאמאל אנכאפן די גאנצע זאך? זאגט די גמרא ער וויל נאר זאגן פאר וועם ס'גייט, לאביה איצטריך ליה. ענטפערט די גמרא אז די משנה וויל אונז לאזן הערן אז ס'גייט פארן טאטן, דאס שטייט נישט אין די פריערדיגע משנה, פרעגט די גמרא לאביה נמי פשיטא, ס'איז דאך א פשוט'ע זאך אז ס'גייט פארן טאטן, די משנה וואלט עס ווען נישט געדארפט זאגן, ווייל מדקא יהיב מפתה, וויבאלד א מפתה דארף געבן קנס, ובושת ופגם, איז דאי לעצמה מאי יהיב מפתה, אויב די געלט וואלט ווען געגאנגען פאר די פאר די מיידעלע אליינס, אז זי איז דאך מסכים, מדעתה עבד, זי האט דאך איבערגערעדט, יא, זי איז איבערגערעדט געווארן, איז דאך עס, סאו אז דו זאגסט מיך אז ס'איז דא אזא זאך ווי ווי קנס ביי מפתה, פארשטיי איך שוין אליינס אז ס'גייט פארן טאטן, אן דעם וואס דו זאגסט מיך עס, איז דאך ווייטער שווער וואס די חידוש דא פון די משנה, זאגט די גמרא גערעכט, עמדה בדין איצטריכא ליה, ופלוגתא דרבי שמעון ורבנן, טאקע בעצם די ערשטע חלק משנה איז נישט קיין חידוש, ער וויל צוקומען צו די זאך אז ס'דא א מחלוקת רבי שמעון מיט די חכמים אז איינמאל ס'איז געווען עמדה בדין צו ס'גייט נאך אלץ פארן נערה צו ס'גייט יא פאר די ברידערס. די זעלבע זאך איז געשטאנען אין די פריערדיגע משנה. ווייטער, תנן התם, אונז האמיר געלערנט אין א צווייטע משנה אין מסכת שבועות. איינער גייט צו א צווייטן און זאגט אים דו ווייסט אנסת ופתית את בתי, דו קומסט מיר געלט, דו האסט באצווינגען מיין טאכטער אדער איבערגערעדט מיין טאכטער, און ער שרייט לא אנסתי און ולא פתיתי, און דער ערשטער שרייט ווייטער אויף אים משביעך אני איך באשווער דיר אז דו, ס'דא צוויי וועגן וויאזוי מען קען שווערן, אדער איך שווער איך האב נישט באצווינגען דיין טאכטער, אדער דער אנדערער דער טאטע שרייט איך באשווער דיך אז דו האסט נישט באצווינגען און ער ענטפערט אמן. משביעך אני, איך באשווער דיך אז דו האסט נישט באצווינגען, און ער רופט זיך אן אמן, יא, איז דאך אזוי ווי כאילו ער האט עס געשוואוירן, און ער לייקנט, און ואחר כך הודה, נאכדעם איז ער מודה אז ער האט באצווינגען און ער האט געשוואוירן פאלש, איז די הלכה אז וואס? חייב זאגט רש"י, קרן, וחומש, ואשם, ומודה אחר כן וזהו אשם גזילות. ער דארף באצאלן די געלט וואס ער האט געלייקנט, קודם דארף ער באצאלן די קרן, און נאכדעם דארף ער באצאלן א חומש, און נאכדעם דארף מען גיין ברענגען אשם גזילות אויף די וואס? חוץ די די קנס איז די געלט, קרן, פלאס א פיפטל, פלאס אשם גזילות. דאס איז שיטת תנא קמא, ר' שמעון פוטר, ר' שמעון האלט אז מ'איז פטור פון אשם גזילות און פון חומש ווייל שאינו משלם קנס על פי עצמו. זאגט רש"י, שאינו משלם קנס על פי עצמו אלא על פי עדים. יא דאס האט מען שוין געהאט אויבן אין די גמרא, אז ווען א מענטש איז זיך מודה, מודה איז בקנס פטור. נו, קומט אויס, זאגט רש"י, וכיוון דאילו אודי ליה קמן כשתבעו, ווען ער וואלט ווען מודה געווען ווען מ'איז אים תובע, הוה מיפטר, איז כי כפריה נמי אין זו שבועת כפירת ממון. ר' שמעון האלט וויבאלד ער וואלט ווען מודה געווען וואלט ער געווען פטור פון די קנס, איז אפילו ווען ער לייקנט עס, לייקנט ער נישט אין ממון. פששש. די אשם גזילות איז אויף געלט. דאס איז נאכנישט קיין געלט ווייל ער וואלט געקענט מודה זיין, איז בכלל נישט דא די גאנצע קנס. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט אקעי אף על פי שאינו משלם קנס על פי עצמו, אבער כאטשיג זיי מודה משלם בושת ופגם על פי עצמו, ער האט דאך געלייקענט אויף די בושת ופגם, בושת ופגם איז דאך יא א כפירה אין ממון, שמעון. ווען א מענטש קומט זיך מודה זיין אז איך האב באצווינגען אדער אדער איך האב אדער איך האב איבערגערעדט, בושת ופגם דארף ער באצאלן, קנס איז פטור. יאסי ביסט דא? וואס? אויב צוויי עדים קומען. וואס הייסט יאסי פרעגט? ווען דעמאלטס יא דא קנס. צוויי עדים קומען איז געענדיגט, אבער דא אז דער מענטש אליינס קומט ער לייקענט און ער איז מודה, נו ווען ער איז מודה פון פון אנפאנג איז דאך אויך גארנישט דא, סאו ווען ער האט געלייקענט. פרעגט אבער בעא מיניה אביי מרבה, כ'האב אזא ספק, האומר לחבירו אנסת ופתית את בתי. והעמדתיך בדין, איך האב דיך שוין גערופן צו דין תורה, געדענקסט? און ונתחייבת לי ממון, און ווי מיין געלט? דאס איז די זעלבע מעשה ווי פריער, נאר פלאס אונז האבן שוין געווען מיט דין תורה, ווי? און ער זאגט ולא אנסתי ולא פתיתי ולא העמדתני בדין ולא נתחייבתי לך ממון, ונשבע און והודה לר' שמעון מאי. כאפסט אייזיק די ש די מ'קומט צו צו די צו אונזער משנה צו די צו די נקודה פון צו העמדת בדין מאכט עס שוין פאר די בילינג מאכט עס שוין פאר געלט ס'ווערט אויס קנס. די שאלה איז אזוי צו זאג איך כיוון דעמד בדין און ס'איז שוין געווען די צוויי עדים און מ'האט אים שוין געזאגט דו דארפסט באצאלן די קנס די קנס איז שוין געווארן געהעריג געלט און יעצט לייקענט ער יעצט לייקנט ער און ער איז מודה איז ממונא הוי ומחייבי ליה קרבן שבועה צו ברענגען אשם גזילה או דילמא אף על גב דעמד בדין למעשה קנס הוי וויבאלד די עיקר חיוב הייבט זיך אן מיט קנס די תורה נישט רבי שמעון האלט די תורה נישט מחייב אשם גזילות אויף אויף לייקענען אויף קנס אמר ליה האט רבה געענטפערט, ממונא הוי ומחייבי ליה קרבן שבועה, און מ'איז מחייב נאך העמדת בדין איז שוין אויס קנס איז שוין געהעריג געלט. פרעגט די גמרא איתיביה איך דיך פרעגן א קשיא פון די ברייתא רבי שמעון אומר יכול הוא אומר לחבירו איך וואלט געקענט זאגן איינער זאגט פאר זיין חבר אנסת פתית את בתי דו קומסט מיר געלט קנס און ער זאגט לא אנסתי ולא פתיתי אדער לאמיר זאגן איינער זאגט פאר זיין חבר המיר שורך את עבדי דיין אקס האט געשטויסן מיין עבד כנעני דו קומסט מיר שלושים שקל יא? און ער זאגט לא המית אדער לאמיר זאגן או שאמר לו עבדו, דער עבד אליין זאגט פארן הער, הפלת את שיני וסמית את עיני, און דארפסט מיך ארויסגעבן מחירות, און ער זאגט לא הפלתי ולא סמיתי, און לאמיר זאגן די אלע זאכן ונשבע, און זיי שווערן אז זיי זענען נישט חייב, דער הער שווערט אז איך בין נישט חייב, דער בעל השור שרייט שווערט עס הייבט זיך נישט אן, און נאכדעם והודה, יכול וואלט איך געקענט מיינען יהא חייב אז מ'איז מחויב וואס? אשם גזילות אויף כפירת ממון ווען מען שווערט פאלש אויף תלמוד לומר וכחש בעמיתו בפיקדון. ער לייקנט זיין חבר אז ער האט קיינמאל נישט באקומען קיין פיקדון, או בסתימת יד, לאמיר זאגן אז ער לייקנט האסט מיר קיינמאל נישט געבארגט קיין געלט, או בגזל, לאמיר זאגן איך האב נישט גע'גנב'עט, או עשק את עמיתו, לאמיר זאגן ער דארף באצאלן און ער זאגט אז ער לייקנט עס, או מצא אבידה וכחש בה ונשבע על שקר. איז די אלע זאכן מה אלו מיוחדין שהן ממון די אלע זאכן זענען א תביעה פון ממון איז אף כל שהן ממון דווקא דארט איז חייב אשם גזילות מה שאין כן יצאו אלו אויב ס'קומט צו א בחינה פון הערשי אויב ס'קומט צו א אנסתי אנסת יודא לייב אדער פתית אדער לאמיר זאגן המיר שורך שהן קנס דף מ"ב עמוד ב' נו מאי לאו מיינסטו דען נישט אז די אלע זאכן רעדט זיך שוין בשעמד בדין. און אויף דעם זאגט ר' שמעון אז מ'איז פטור פון ברענגען אשם גזילות. זאגט די גמרא לא, די ברייתא רעדט זיך בשלא עמד בדין. נאכנישט געווען קיין עדים, ער קען זיך ווען אליינס מודה זיין און זאגן אז כ'האב עס געטון, דעמאלטס הודה בקנס פטור. ממילא אויף אזא פאל אז דו לייקנסט, לייקנסטו נישט קיין געלט. פרעגט אבער די גמרא אבער די אנפאנג פון די ברייתא והא מדרישא פון די אנפאנג פון די ברייתא וואס דארט שטייט די ווערטער פון די חכמים וואס זאגן אז מ'איז מחייב אשם גזילות מוז דאך זיין בשעמד בדין יא? די חכמים זענען נישט מחייב אשם גזילות נאר אז ס'איז געווען א געהעריגע א געהעריגע זיצונג מיט צוויי עדים איז דאך לכאורה סיפא נמי בעמד בדין ווייל דקתני רישא די רישא שטייט אין לי ווייס איך נישט אלא דברים שמשלמים עליהם את הקרן יא? זאכן וואס מ'איז מחויב קרן, נישט קיין קנס. וואס טוט זיך? וואס טוט זיך תשלומי כפל, תשלומי ד' וה', אונס המפתה המוציא שם רע מנין? תלמוד לומר, ומעלה מעל ריבה. זע איך פון דא אז וואס? אז ס'גייט אויך אשם גזילות מיט א חומש אויף אלע אנדערע זאכן אפילו אויף קנס. און ער מסביר די קשיא, היכי דמי וואסערע אופן רעדט זיך די ברייתא? אויב רעדט זיך עס אי לא עמד בדין, לאמיר זאגן מ'האט נישט גערופן צו דין תורה אויף די גניבה איז כפילא מי איכא? נישטא וואס הייסט? ווי קענסטו גיין בעטן איינעם כפל ווען דו ווייסט אפילו נישט אז ער איז דער גנב? דו האסט געזען גנב'נען מיינט נאכנישט גארנישט, מ'דארף א געהעריגע דין תורה. אלא פשיטא בשעמד בדין, ומדרישא בשעמד בדין, איז דאך סיפא נמי בשעמד בדין, זינט זעה איך דאך פון דא אז וואס אז רבי שמעון זאגט קלאר אז מ'איז פטור פון אשם גזילות אפילו וואס? אפילו עמד בדין. אמר ליה. אמר ליה, זאגט ענטפערט רבה ניין, יכולינא לשנויי לך, איך קען דיר זאגן אז בעצם, בקיצור די אנפאנג מיט די ברייתא צוויי, די סוף ברייתא איז צוויי אנדערע זאכן, אז רישא בשעמד בדין, וועגן דעם טאקע איז חייב כפל, און סיפא בשלא עמד בדין, במילא אויב שווערט ער פאלש. העלא? איז ער פטור פון אשם גזילות, אבער אויב ס'איז עמד בדין? און וכולהו ר' שמעון היא. סאו נאכאמאל, אמר ליה, איך, ני, אבער ער ענטפערט נישט אזוי, יכילנא לשנויי לך, איך קען דיר וועט איך וועט איך העט איך ענטפערן דעם תירוץ, אבער ושנויי דחיקא לא משנינא לך, איך גיי דיר נישט ענטפערן קיין תירוץ דחוק, פארוואס? ווייל דאם כן אמרת לי וועסט קענסטו מיר זאגן אז אויב די גאנצע ברייתא איז שיטת ר' שמעון, איז מאך אפ ווי דו רעדסט, ליתני רישא ר' שמעון אומר, או ליתני סיפא דברי ר' שמעון. וואס איז אינמיטן? קוקסט אריין די ברייתא, אינמיטן די ברייתא, ר' שמעון אומר. אלא ווייס איך דיר זאגן, די ברייתא איז כולה בשעמד בדין. און רישא רבנן און סיפא ר' שמעון, און מודינא לך לענין קרבן שבועה, אז וואס? אפילו עמד בדין איז ער אויך נישט חייב לויט ר' שמעון, קרבן אשם גזילות, ווייל דרחמנא פטריה מוכחש, ער רעכנט דאך נאר אויס אקטועלע געלט, מען רעכנט נישט אויס קיין קנסים, און וכי קאמינא ממון הוי, און דאס וואס וואס כ'האב געזאגט פון ר' שמעון אז אז איינמאל ס'איז דא העמדת הדין הייסט עס שוין געלט להורישו לבניו, אז אויב ער שטארבט ירש'ענען די קינדער אפילו מ'האט עס נאכנישט איינקאסירט, אבער נישט נישט צו פטר'ן פון אשם גזילות. שוין. סאו לאמיר זיך צוזאם נעמען, העלפסט מיר צוזאם נעמען איך. שלאף זייער ווייניג די נאכט נו. סאו נאכאמאל לאמיר צוריק גיין. ר' שמעון זאגט אם לא הספיקה לגבות עד ש וואס? וואו איז? א קנס הייסט נישט ווי ממון. סתם קנס הייסט נישט ווי ממון, אבער אויב ס'איז דא העמדת הדין הייסט עס ממון לגבי ירש'נען. פרעגט די גמרא קוק אין די משנה איתיביה רבי שמעון אומר אם לא הספיקה לגבות עד שמת האב, הרי הן של עצמה גייט עס פאר איר, ואי אמרת ממון הוי, אויב זאגסטו אז נאך העמדת הדין איז עס ממון, איז דאך להורישו לבניו, אויב זאגסטו ואי אמרת ממון הוי להורישו לבניו, איז לעצמה אמאי, פארוואס גייט די געלט פאר איר? ווייל אויב ס'איז ממון, באלאנגט דאך עס פארן טאטן, נו אז ס'באלאנגט פארן טאטן מנשה, איז לאחין בעי מיהוי. אמר רבא פארציילט די גמרא ההיא מילתא קשיא ביה רבה ורב יוסף עשרין ותרתין שנין, 22 יאר האט רבה מיט רב יוסף נישט פארשטאנען דאס, ולא איפרק עד דיתיב רב יוסף ברישא ופירקיה, ביז רב יוסף איז געווארן ראש ישיבה נאכדעם וואס רבה איז נפטר געווארן, און ער זאגט שאני התם ביי קנס פון א פון אונס און מפתה איז אנדערש, ווייל שטייט אין פסוק ונתן האיש השוכב עמה לאבי הנערה חמישים כסף, לא זיכתה תורה לאב אלא משעת נתינה, קומט אויס אויב איז ער געשטארבן מזיק פאר ער האט באקומען די געלט, ס'הייסט ונתן האיש, סאו אויב האט ער נישט באקומען די געלט גייט עס נישט פאר אים, און ער קען עס נישט ירש'נען פאר די ברידערס אפילו עס איז געלט, במילא וכי קאמר רבה ממונא הוי להורישו לבניו בשאר קנסות. לאמיר זאגן אז דו האסט געשטויסן, אז דיין דיין אקס האט געשטויסן א עבד, איז דא א קנס פון שלושים שקל, און אויף אזא אופן אז ס'איז געווען העמדת הדין, און דו זאגסט מיך אז ס'איז געלט, און דו שטארבסט, גייט עס פאר די קינדער, אזא סארט קנס, אבער ביי מאנס שטייט דאך ונתן האיש לאבי הנערה. ווי פרעגט די גמרא אלא מעתה גבי עבד דכתיב כסף שלושים שקלים יתן לאדוניו, יתן לאדוניו איז דאך ווייטער הכא נמי לא זכתה תורה לאדון אלא בשעת נתינה, זאגט די גמרא ניין יתן לחוד ונתן לחוד, יתן איז א לשון אויף עתיד, נו דאס קען ונתן אין די הענט אריין, נו אי הכי אויב אזוי אז ונתן. איז אנדערש ווי אנדערע קנסות, פארוואס זאגט ר' שמעון אויבן תלמוד לומר וכחש? וואס האט ער געוואלט זאגן? פארוואס וויל ער זאגן אז מ'געט נישט קיין אז מ'איז נישט מחויב קיין אשם גזילות אויף אנוסה ומפותה? ווייל ס'איז אנדערש ווי ווייל ס'איז אנדערש ווייל וואס שטייט ביי מיר וכחש? זאגט תלמוד לומר ונתן מיבעי ליה. אמר רבא כי איצטריך וכחש כגון שעמדה בדין, יא, ובגרה. איז דעמאלס לויט ר' שמעון איינמאל וואס האלט דאך ר' שמעון אין די משנה איינמאל ס'איז א בוגרת גייט דאך די געלט פאר איר ומתה. און זי איז געשטארבן, איז דהתם כי קא ירית אביה מינה דידה קא ירית. אז וואס? נו, איז דאס לערן איך ארויס פון וכחש אז וואס? אז וואס? וואס לערן איך ארויס פון וכחש? נאכאמאל? רש"י. כגון שעמדה בדין ובגרה רבי שמעון דידיה דכי היכי דפליג במזיזין בלא הספיקה לגבות עד שמת האב הכא נמי בלא הספיקה לגבות עד שבגרה. דקאמר תנא קמא הרי הן של אב ורבי שמעון הרי היא של עצמה. ואם מתה ואחר ירית לאביה מכח דידה והוי ממון גמור ואף על גב דלא מטא לידה. דלגבי דידה לא הוי שאני משאר קנסין דמשעת העמדת בדין ממונא הוא. וכי מתה יורש הוא כל זכות שהיה לו בה. הלכך מונתן לא מצי למיפטרה ונסיב אשת וכחש משום דעיקרו קנס. אז וואס מנשה האלטסט דא אלץ מיט? מנשה ביסט דא? אז וואס? זיי מסביר. כמשה. ביי איר איז דאך נישט וואס ווילסטו פון אים פאר טאטן איז עס נאר ווייל ער באקומט עס עקסטער. יא. ביי איר איז דאך נישט דא קיין חילוק אלעמאל איז איר געלט. בגרה מיינסטו? נו. ווען זי דארף ווען זי דארף באקומען די געלט איז עס איר, אן קיין ונתן בידה. ממילא איז אפילו זי האט עס עקסטער נישט באקומען, פארן טאטן דארף זי זיין ער זאל יא, איז אפילו זי איז געשטארבן. אבער אפילו זי האט עס נישט עקסטער באקומען. ירש'נט דער טאטע. איי עס איז א קנס, אבער ביי איר הייסט עס שוין ממון. און דאס לערן איך ארויס פון וכחש. נו פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי, זאגט רש"י, אי הכי אויב אזוי דבשעמד בדין אוקימתא וכבר נעשה ממון, היכי קתני יצאו אלו שהן קנס, הא ממון נינהו, וואס זאגסטו יצאו אלו שהן קנס, ממון הוא? אמר רב נחמן בר יצחק יצאו אלו שעיקרן קנס, יצאו אלו שעיקרן קנס, יא? די גאנצע חיוב הייבט זיך אן פון קנס. נו. סאו וואס האט מען געהאט אין די גמרא? רבה ענטפערט אז לויט ר' שמעון איז נישט דא קיין אשם גזילות אויף קנס אפילו לאחר העמדת הדין. אזוי געבליבן אין די גמרא. איתיביה פרעגט די גמרא ר' שמעון פוטר. אונז האבן געהאט אין די משנה ר' שמעון פוטר. אויב איינער לאמיר זאגן האט געלייקנט. איינער קומט אים זאגן דו האסט באצווינגען. און ער קומט זאגן איך האב נישט באצווינגען. איך שווער דיך אמן נאכדעם שאינו משלם קנס על פי עצמו. טעמא די גאנצע טעם לכאורה דלא עמד בדין. הא עמד בדין דמשלם על פי עצמו קרבן שבועה נמי מיחייב. נו וויאזוי קען רבי שמעון פטר'ן די ברייתא פון קרבן שבועה אפילו נאכן גמר דין? זאגט די גמרא רבי שמעון רעדט צו די חכמים, רבי שמעון לדבריהם דרבנן לדידי, איך פאר מיר האלט אף על גב דעמד בדין רחמנא פטריה מוכחש, יא? בכלל נישט קיין ממון ס'איז קנס, אלא לדידכו וואס עטס האלטס אז יא איז אודו לי מיר זייטס מיר כאטשיג מודה אז היכא דלא עמד בדין דכי קא תבע קנסא קא תבע און ממילא איז מען פטור און מודה בקנס פטור. דף מ"ג און וואס האלטן די חכמים ורבנן סברי כי קא תבע בושת ופגם קא תבע. במאי קמיפלגי וואס קריגן זיי זיך ארום? אויף וואס האלטן די חכמים אז די טאטע איז תובע בושת ופגם און רבי שמעון האלט אז מ'איז תובע די קנס? אמר רב פפא רבי שמעון סבר לא שביק איניש מידי דקוץ ותבע מידי דלא קוץ. רבי שמעון האלט א מענטש גייט גלייך גיין צו די זאך וואס איז א באשטימטע בושת בושת ופגם דארף מען דאך יעצט גיין גיין רופן א אפרעיזלער מיט א זאך וויסן וויפיל זי איז ווערד. 50 דאלער, 50 שקלים ברענג אהער. רבנן סברי לא שביק איניש מידי דכי מודה ביה לא מיפטר, ותבע מידי דכי מודה ביה מיפטר. א מענטש וועט נישט נעמען, א מענטש וועט נישט אפלאזן א זאך געלט, בושת ופגם איז דאך ממון, יא? כאטש אפילו ווען ער איז מודה, קומט עס צו אים. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. ווילסט ווייטער גיין ביז די משנה? ווילסט ווייטער גיין ביז די משנה יצחק משה? איין לאנגע דף. ס'איז געשטאנען סוף פון די משנה איז דאך געשטאנען אז ווער ווער באקומט די נו וואס שטייט אויבן? דף מ ב, נו אויבן. די משנה. מעשה ידיה ומציאתה אף על פי שלא גבתה מת האב הרי הן של אחין. בעא מיניה רב אבינא מרב ששת. בת הניזנת מן האחין, טאטע שטארבט, איז דא ברוך השם געלט אין די אקאונט. איז דאך איינע פון די תנאים פון די כתובה איז, יואל, די מ'נעמט זיך אויס, זאגט רש"י, שכך הוא תנאי כתובה בפירקין לקמן, בנן נוקפין דיהבין ליכא מינאי, ער שרייבט אונטער פאר זיין ווייב די טעכטער וואס איך וועל האבן פון דיר, אינון יהון יתבין בביתי, אויב איך שטארב בלייבן זיי דא אין מיין הויז, ומתזנן מנכסי עד דתלקחו לגוברין. ס'איז דאך א תנאי אין די כתובה אז דער טאטע, דער מאן דארף אויסהאלטן די טעכטער נאכן שטארבן, נאכן גט'ן, אויב איז דא געלט, אז ס'נישט דא קיין געלט אין די אקאונט, איז די שאלה איז בת הניזונת מן האחים, זי באקומט יעצט געלט פון די ברידערס, מעשה ידיה למי? אירע וועידזשעס פאר וועם גייט? וואס זאגסטו? פאר וועם גייט געלט וואס א מיידל מאכט? רעדט איך די תורה, נישט די ענקער לינקע וועלט. דאס איז מיין געלט, דאס איז דיין געלט, דאס איז מיי מאני, דאס איז יור מאני. פאר וועם גייט די געלט? פאר די טאטע. קענסט זאגן א סברה, פיין, ס'איז פונקט ווי ווען די טאטע געבט איר צו עסן, דארף זי אריינטשיפן איר געלט אין די טאטע'ס אקאונט, און יעצט ווען די ברידערס געבן איר צו עסן, צי זאג איך מעשה ידיה. איין סעקונדע. העלאו? העלאו? יא? אבער וויאזוי אטעמט זי? כ'ווייס נישט. כ'לערן פאר יעצט, כ'וועל דיר באלד צוריק קאלן. רבי שניצלער פארט אין חדר, יא. שטיין אונטן, מיינע קינדער האבן פארשפעטיגט די באס. געהאט יום טוב ביינאכט, כ'האב גענומען איינער, כ'האב דאך קינדער ביי מיר, כ'נעם דאך אלץ קינדער פון די חסד. איינער האט זיך נישט געקענט אטעמען ביינאכט, סאו. און לעבעדיג, ברוך השם. אבער ווען איך רוף הצלה, איז אריינטראגן, אריינגיין אין שפיטאל קען איך אליינס אן דיך אויכעט. איך רוף דיך זאלסט מיר זאגן אז אלעס איז גוט, איך רוף דיך נישט זאלסט מיר זאגן אז עס איז נישט גוט. סאו, ברוך השם. סאו נאכאמאל, ווי האלט איך דא? מעשה ידיה למי, צו זאג איך במקום אב קיימא? צו זאג איך במקום אב קיימא? ניין, ס'איז מיין קינד האט איך אפילו נישט גערופן. נאר יענעמ'ס קינד טראכט איך אפשר ווייס איך נישט עפעס. הא? כ'הער נישט. מעשה ידיה למי, צו זאג איך במקום אב קיימא? ממילא זאג איך אז וואס יצחק משה? מה התם מעשה ידיה לאב, נו געב אויך די וועידזשעס פאר די ברידערס הכא נמי מעשה ידיה לאחין, או דילמא לא דמי לאב. ס'איז נישט ממש אזוי ווי ווייל התם מדידיה מיתזנא. וואס טייטש? התם ווען די טאטע לעבט איז עס פון זיין געלט, גייט איר געלט אויכעט פאר אים, הכא לאו מדידיה מיתזנא, די ברידערס געבן איר נישט קיין געלט, ס'גייט ס'גייט פונעם טאטן. ס'איז מער אזא תקנת חכמים, ווייסט, ס'איז נישט מן התורה אויך נישט, ניין? תנאי כתובה. אמר ליה תניתוה. שטייט אין די משנה אלמנה ניזונת מנכסי יתומים, ומעשה ידיה שלהן. פשש. ווי זעה איך דאך קלאר אז וואס? אז ס'גייט פאר זיי, זאגט די גמרא ניין, מי דמי, דו ברענגסט מיך א ראיה פון אלמנה צו טעכטער? אלמנה ניזונת מנכסי יתומים, אלמנתו לא ניחא ליה ברווחה, בתו ניחא ליה ברווחה. ווען דער מענטש גט זיך אדער ער שטארבט, אלמנה, נו ווען דער מענטש שטארבט, ער דארף איר געבן עסן, סאו אז זי מאכט געלט, זאל זי מוחל זיין געבן די געלט פאר מיר, פאר די ברודער, ווייל ער זוכט נישט אז זי זאל פארדינען געלט, אבער די טאכטער קען ער באשטיין אז איר בענק אקאונט, וואס? פרעגט די גמרא למימרא דבתו עדיפא ליה מן אלמנתו, וואס הייסט א מענטש וויל אז די קינדער זאלן די קינדער זאלן וואס? יא א מינוט לאמיר זעהן, למימרא דבתו עדיפא ליה מאלמנתו אז מ'וועל זאגן אז די מענטש וויל ענדערש די טעכטער זאלן האבן ווי די ווייב, והאמר רבי אבא אמר רבי יוסי אתא אלמנה אצל הבת, די חכמים זאגן די אלמנה איז אזוי ווי אצל הבת, כבת אצל אחים בנכסים מועטים ווען מ'האט נישט. ווען די טאטע האט נישט איבערגעלאזט קיין סאך געלט נאר אביסעלע געלט, איז די הלכה אז וואס? מה הבת אצל אחים הבת ניזונת, איז והאחין ישאלו על הפתחים, ווער דארף ארום גיין נאך געלט? די ברידער דארפן ארום גיין נאך געלט אבער די שוועסטערס זיי באקומען קודם, אף אלמנה אצל הבת, אלמנה ניזונת, והבת תשאל אצל, אויב איז נישט דא גענוג פאר די אלמנה מיט די טאכטער, זאל די טאכטער גיין מיט רחמנות האבן אויף איר, און די מאמע זאל בלייבן אינדערהיים, זעה איך דאך פון דא אז וואס? סאו אז דו זאגסט מיך אז די אלמנה דארף אריינטשיפן די געלט איז דאך זיכער. זאגט די גמרא לענין זילותא, אז זיין ווייב זאל זיך ארום שלעפן אין די גאסן גיין נאך געלט, איז אלמנתו עדיפא ליה איז אים ענדערש אז די ווייב, אבער לענין הרווחה בתו עדיפא ליה. אזוי זאגן די הייליגע חזל. על כל פנים, וואס איז געבליבן מעשה ידי הבת שייך ל ל. וואס דו ווייסט נישט? רב ששת האט געזאגט אזוי. מען האט אים אפגעפרעגט אבער וואס זאגט רב ששת? תניתוה. רב ששת וויל זאגן אז וואס? יעקב משה? ס'גייט פאר די אחים. פרעגט די גמרא מתיב רב יוסף שטייט דאך אין אונזער משנה מעשה ידיה מציאתה אף על פי שלא גבתה גייט עס פארן טאטן מילא קומט אויס מת האב הרי הן של אחים טעמא די גאנצע טעם פארוואס גייט עס פאר די ברידערס ווייל דבחיי האב ווייל דעמאלטס איז געשען מען האט שוין פעסטגעשטעלט די גאנצע זאך, ס'איז שוין געגאנגען פארן טאטן, גייט עס יעצט פאר די ירושה, הא לאחר מיתת האב, לכאורה לעצמה, זעה איך דאך פון דא, ומאי לאו מתה דען נישט אז דא רעדט מען אויכעט בניזונת, אז זי באקומט געלט פון די ברידער, און מיט דעם, זאגט די גמרא לא, די משנה רעדט זיך בשאינה ניזונת, אבער ווען ס'איז ניזונת יאסעלע, אבער ווען ס'איז ניזונת, וויל רב ששת זאגן אז ס'גייט פאר די ברידערס. פרעגט די גמרא אי בשאינה ניזונת, אויב איז אינה ניזונת איז מאי למימרא, וואס איז די חידוש דא? איז דאך אפילו למאן דאמר יכול הרב לומר לעבד אז די הער קען זאגן פארן קנעכט עשה עמי ואיני זנך, איז דאך הני מילי דאס איז דווקא געזאגט געווארן בעבד כנעני דלא כתיב ביה עמך, שטייט נישט אין פסוק כי טוב לו עמך אבער ביי עבד עברי דכתיב ביה כי טוב לו עמך לא קען נישט די הער זאגן פארן עשה עמי ואיני זנך איז דאך כל שכן בתו קען נישט גיין זאגן כ'הער נישט געב מיר דיין געלט און איך און איך שפייז דיך נישט. קומט דאך אויס אויב די משנה רעדט זיך אז בשאינה ניזונת. דארפסטו מיר נישט זאגן די חידוש אז ס'גייט נישט פאר די ברידער אויב ס'איז לא אויב ס'איז לא הע? עמד בדין. אמר רב ש אמר רבה בר עולא לא נצרכה אלא להעדפה, די משנה וויל אונז לאזן הערן אז ס'רעדט זיך ווען זי מאכט גרעסערע וועידזשעס וואס ס'קאסט איר דאס לעבן. סאו די טאטע מעג זאגן פארן טאכטער איני. וואס? איך שפייז דיר נישט, איך שפייז דיך אליינס, אבער די איבעריגע געלט גייט פאר מיר, איז די משנה מחדש ביי די ברידער, זיי גייט עס נישט אזוי, אז אויב זיי שפייזן נישט, און זי שפייזט זיך אליינס, דארף זי נישט דארף זי נישט קומען געבן. אמר רבא, גברא רבה כרב יוסף, לא ידע דאיכא העדפה וקא מותיב תיובתא? זאגט רש"י. וואס איז געווען? ווער האט געפרעגט? ר' יוסף האט געפרעגט, דער רבה האט געענטפערט. סאו דו וועסט מיר וועלן זאגן אז ר' יוסף אזא גרויסער מענטש ווי ר' יוסף האט נישט געוואוסט די הלכה פון העדפה פון טשעינדזש האט ער געפרעגט זיין קשיא? ס'מוז זיין אז ר' יוסף האט אויך געוואוסט די הלכה און מיט דעם אלעם פרעגט ער פון די משנה, מוז זיין עפעס אנדערש. אלא אמר רבא ר' יוסף מתניתין גופא קשיא עס איז אים שווער די משנה אליינס. דקתני מעשה ידיה ומציאתה אף על פי שלא גבתה. אף על פי שלא גבתה. מעשה ידיה ומציאתה אף על פי שלא גבתה. זאג איך אז וואס באלאנגט פארן טאטן און ממילא ווען טאטע שטארבט גייט עס פאר די ברודער. איז מציאתה ממאן גביא. ווי איז שייך די ווארט אף על פי שלא גבתה ביי מציאה? איז דאך נאר שייך ביי א חוב. יא, אלא לאו הכי קאמר, עפעס שטימט נישט דא. מעשה ידיה כמציאתה. מה מציאתה בחיי האב לאב, לאחר מיתת האב לעצמה, ס'גייט נישט פאר די ברודערס, נישט קיין חילוק צו זיי געבן עסן צו נישט, אף מעשה ידיה נמי בחיי האב לאב, ולאחר מיתת אב לעצמה, וואס? אפילו ווען ס'איז מזונות. שמע מינה זעה איך פון דא אז מעשה ידיה גייט פאר איר אפילו זי באקומט געלט פון די ירושה. איתמר נמי אמר רב יהודה אמר רב בת הניזונת מן האחים ומעשה ידיה לעצמה. פארוואס טאקע? אמר רב כהנא מאי טעמא, ווי זעהסטו אז די ברידער אז די קינדער פונעם טאטן די ברידער באקומען נישט ווייל שטייט ביי עבדים כנענים שטייט והתנחלתם אותם לבניכם אחריכם איז געדרינגען אז אותם לבניכם ולא בנותיכם לבניכם די טעכטערס מעשה ידי מיינע קינדער שטייען אונטן ווי זיי טראגן שכוח. די טעכטער גייען מגיד שאין אדם מוריש זכות בתו לבנו. מתקיף לה רבה ואימא זאגט די זעלבע זאך בפיתוי הבת וקנסות וחבלות ואימא בפיתוי הבת וקנסות וחבלות הכתוב מדבר אז די תורה רעדט פון פון די זכות פון קנס אז דאס גייט אז דאס געבט נישט די טאטע איבער העלא אז דאס געבט נישט די טאטע איבער פאר זיינע קינדער אבער מעשה ידיה. פארוואס יא? זאגט רש"י, דמידי דשכיח, וואס דרוקט דא רש"י? יצחק משה. דאונס וחבלות הכתוב אבל מעשה ידיה דמידי דשכיח, וחסרי ביה ממונא דהא מיתזנא מיניה, אפשר דאס גייט יא איבער, וכן תני רב חנינא בפיתוי הבת וקנסות וחבלות הכתוב מדבר. קען איך נישט ארויסלערנען פון די פסוק. קען איך נישט ארויסלערנען פון די פסוק אז ס'גייט נישט פאר די ברידער די וועידזשעס. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, וואס זאגט ר' חנינא דא? חבלות איז דאך צערא דגופא נינהו. זאגט רש"י וצערא לא זכר ליה רחמנא לאב. די צער גייט פארן טאכטער, מען לייגט עס אוועק, זאגט רש"י, וצערא לא זכר, דתניא בחובל בבנו ובבתו הקטנים יעשה בהם סגולה, מען אינוועסט עס ערגעץ און ווען זיי ווערן גרויס, אמר רבי יוסי ברבי חנינא, דף מ"ג עמוד ב', שפצעה בפניה, אקעי דאס איז שוין א אנדערע מעשה. טאטע האט דאך א טאטע האט דאך א זכות צו פארקויפן די טאכטער פאר א פאר א דינסט, און אויב איז דא דא בובוס אויפן פנים גייט דאך שוין אראפ פון די ווערד, קומט קומט אויס זאגט רש"י דאפחתה מכספה דאי איתא לה דיליה דהא יש לו בה מכר, קומט אויס אויף די חבלה פון דעם רעדט ר' חנינא, אמר רב זירא אמר רב מתנא אמר רב, ואמרי לה ס'איז דא זאגן אמר רב זירא אמר רב מתנא אמר רב בת הניזונת מן האחים, מעשה ידיה לעצמה. דכתיב והתנחלתם אותם לבניכם אחריכם, די תורה גיבט איבער א ירושה אותם לבניכם דווקא עבדים ולא בנותיכם לבניכם, מגיד שאין אדם מוריש זכות בבתו לבנו. אמר ליה אבימי בר פפא, שקיט אמרה, דער שקדן דער פלייסיגער האט געזאגט די הלכה. זאגט די גמרא שקיט מני שמואל, ווער מיינסטו צו זאגן שמואל האט עס געזאגט? זאגט רש"י הוה קרי ליה שקיט על שום לכאורה הא רב אמרה, אימא אף שקיט אמרה. אמר מר בר מימר רב אשי הכי אמרי דא הלכתא כוותיה דרב ששת אז ס'גייט יא פאר די ברידערס, ורב אשי אמר הלכתא כוותיה דרב והלכתא. כוותיה דרב. אז וואס? ס'גייט נישט פאר די ברידערס לעצמה, יא? אזוי פסק'נט מען. ברוך השם האט מען זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. וואס זאל מען רעדן? מלמדים? ווייל די מלמדים האבן שוין גענוג חיזוק. וואס זאל מען רעדן? ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען גמרא. שוין. הא? כ'הער נישט. גבאי היכל הקודש? א גרויסע זכות צו זיין א גבאי. כ'האב געטראכט אזוי ווי מ'געבט שיעורים פאר מלמדים דארף מען אויך מאכן שיעורים פאר גבאים, זייער וויכטיג. צו קענען האבן סבלנות פאר מענטשן, קוקן מיט א גוטע אויג אויף יעדן איינעם. ווען יא צו זאגן, ווען נישט צו זאגן. וויפיל צו זאגן. יא מנשה? כ'הער נישט. מ'דארף בעטן דעם אייבערשטן אויף דעם. מיין כלל איז געווענליך, מ'דארף זען אז די, ס'איז אזוי ווי א קלאס מער ווייניגער, אזוי ווי א מלמד אין א חדר. אויב דו האסט קאנטראל אויף די קלאס, דארף נישט יעצט באמערקן אז דער קינד האט גערעדט מיט דעם קינד, און דער קינד האט נישט איבערגעמישט די פעידזש, און דער קינד האט זיך נישט אויפגעשטעלט ווען מ'האט זיך געדארפט אויפשטעלן, ס'איז נישט געפערליך. אבער אז אז מ'פארלירט, כאפסט וואס איך מיין ארויסצוברענגען? כאפסט וואס איך מיין ארויסצוברענגען שי? דער מלמד דארף זיין באקוועם אז ער איז מלמד און די כיתה פארט. כאפסט וואס איך מיין ארויסצוברענגען? הא? וואס הייסט איך רעד? כ'הער נישט. וואס אז מ'פארלירט? א משל אז מ'דאווענט, ס'דא א בעל תפילה, און איינער שמועסט שטילערהייט מיט א צווייטן, וואס דארפסטו עס אפילו זען? וואס דארפסטו אפילו זען? וואס דארף וואס? נאכדעם דא אמאל וואס ס'ווערט אויס בית מדרש. דאס דאס טאר מען נישט, דאס טאר דאס טאר נישט געשען. א קליינע שול איז שווער, איך געדענק ווען אונז האמיר געהאט אין וויליאמסבורג די קליינע שול און און מ'האט מיטגעהאלטן יעדע שמועס, איז אויכעט איז דא מענטשן וואס מ'קען זיי גרינג זאגן, דו האסט צוויי מענטשן וואס שמועסן, יא? איז דא איינער וואס דו זאגסט ער וויל עכט די סוקסעס פון די שול, ער וויל נישט שטערן, זיין נעיטשער איז שמועסן, קענסט אים פארדעם בעטן, נאכדעם בעטן, קענסט אים מאכן אויכעט פאר גבאי. מ'נעמט דעם גנב פאר'ן שומר. האסט אמאל געהערט פון דעם? כ'ווייס נישט צו דו געדענקסט למשל מוהרא"ש, אויף וועם האט ער אלץ געשריגן ווען מ'האט געשמועסט? פארוואס? פארוואס? כ'הער נישט. כ'הער נישט. כ'ווייס נישט, ס'דא מענטשן וואס זיי קענען גרינגער נעמען ווען מ'זאגט זיי. ס'ווערט נישט א גאנצע זאך. איך פלעג אויסלערנען פאר העניך אין בית מדרש, כ'האב געזאגט קוק גיב א קוק, די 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 קופקע שמועסט ביים ליינען, באמת, מיט חכמה. געב פרי לייבי. שוין. גיב נישט שלישי פארן נעקסטן שמועסער, ווייל דער בלייבט דאך סייווי שטיין דארט אויבן ביי שלישי. סאו געב רביעי פארן נעקסטן. שוין, ס'איז פיין. די ליין איז אריבער. דאס טייטש מיט אביסעלע. דרייען, דרייוו אביסל די בית מדרש, קלייניקייטן, שטות'לעך, איז שוין, איז שוין. דאס איז א משל פון פון קריאת התורה. ס'איז דא א באווארפן. נאכדעם וואס מ'ענדיגט ווארפן די פעקעלעך אויס שול. און וואס זאל איך געבן עליה פארן חתן שלישי? אה, איז די שענסטע עליה. אבער ס'ווערט אויס ליינען. אפשר קען איך אים געבן די לעצטע עליה. וויסן וואו ס'ווערט לויז, וואו ס'ווערט. ווי הייבט מען אן צו שמועסן? ווען הייבט מען אן צו שמועסן? צווישן ויכולו און שטילע שמונה עשרה? דעמאלטס איז א דעינדזשער ספאט, איך דאווען זייער שנעל שטילע שמונה עשרה. פרייטאג צונאכטס, איך שריי ויכולו פאר דער ערשטער שמועסער הייבט אן צו שמועסן. איי, איינער וועט זוכן א עדות, זוך עדות. איך הער נישט. קיינמאל נישט געזען, קיינמאל נישט געזען ערליכע אידן זאלן עס טון. וואס עפעס? וואס עפעס? מיין זיידע, איך האב עס קיינמאל נישט געזען טון. מען האט נישט געווארט אויף אים, וואס עפעס? נישט געווארט אויף אים. ס'איז געווען יארן וואס מען האט נישט געווארט אויף מיין זיידע אין בית מדרש ווייל ער האט פארלוירן מנין, קיינער האט נישט געוואלט קומען דאווענען, ער האט געדאווענט אזוי לאנג, האט מיין זיידע געזאגט ס'זאל זיין מנין, מען זאל נישט ווארטן אויף אים. מיין זיידע'ס קריאת שמע האט גענומען אפאר מינוט, געדענקסט? ביז, ניין דו געדענקסט נישט אלע צייטן, דו געדענקסט ווען מ'האט אנגעהויבן ווען מ'האט געזאגט השם אלקיכם אמת ביי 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 ווען ער האט געהאלטן ביי ויאמר אבער ס'איז געווען צייטן וואס מ'האט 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 זיך שוין געשטעלט דאווענען שמונה עשרה ווען ער האט געהאלטן ביי שמע אז ער זאל קענען אנהייבן שמונה עשרה כאטשיג צוזאמען מיטן בעל אלעס פרובירט צו טון אז ס'זאל זיך האלטן מנין. אקעי דאס איז א שווערע זאך צו זאגן, האסט צוויי קינדער וואס שטערן אין חדר, סאו מען דארף מען דארף מען דארף, איינער אליינס קען נישט שטערן, איינער אליינס קען נישט שטערן, ס'איז אלץ ווען ס'ווערט נאך איינער מיט נאך איינער, סאו וועם נעמט מען קודם אוועק, וועם, וויאזוי באונדט מען עס, וויאזוי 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 שניידט מען ארום. האסט א בחור, צוויי דריי בחורים וואס רעדן ניבול פה. וויאזוי שניידט מען עס ארום? נאכדעם בלייב דו, רעד צו דיך אליינס, זאג דיך אריין אין דער אויער. וועם, וועם, דאס דארף מען, דאס דארף מען בעטן דעם אייבערשטן, דאס איז דאך נישט קיין זאך וואס. זאך קען מען נעמען א, איינער זאל העלפן אין בית מדרש. אז מען אינוואלווט אים, מען מאכט אים פאר גבאי. און מיט אלע חכמה'לעך דארף מען בעטן דעם אייבערשטן. פרעג מיך א שאלה, זאג מיך א זאך וואס באדערט דיך פון בית מדרש, איך זאל דיך פרובירן אויסצורעדן, אויסצוהערן, אויסצושמועסן. ער דארף מאכן שיעורים פאר גבאים. יא. ווייסט ס'וועט העלפן. הא? דו ביסט גבאי? די בעסטע זאך איז אז דו זאגסט פאר די גבאי, די גבאי קען עס זאגן, ווען א גבאי זאגט עס איז עס גרינגער צו נעמען. ווען א גבאי זאגט עס איז עס גרינגער צו נעמען. ס'איז געווען א באווארפן, נו? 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 ווער האט דיך געהייסן ווארטן? זיס וואס? נו? מ'קען נישט אויפהאלטן א ספר תורה אין בית מדרש וואס? מ'קען געבן די חתן די לעצטע עליה וואס? מ'שטעלט נישט אפ א בית מדרש. הא? מ'האט כ'וויל זאגן אנדערש, מ'האט געזאגט וואס איז מ'ווארט מען אביסל. דאס איז די בעסטע, דאס איז די לכתחילה, אז דו האסט עפעס וואס צו זאגן אין בית מדרש עפעס שטערט דיך דארפסטו גיין זאגן פארן גבאי. די גבאי זאגט עס שיינערהייט. דער גבאי דארף שוין וויסן וויאזוי צו זאגן, ווען צו זאגן, אין די זייט צו זאגן. הא? מ'מוז, מ'מוז, ס'מוז זיין א דרך ארץ אין א היכל הקודש שול. א גבאי מוז האבן אוטאריטי, אז נישט פארמאכט די בית מדרש. וואס? איז א וואס? ני. נו, דארף נישט קומען. אדער זאגט מען עס שיין, נו. אסאך מאל האט סבלנות צו איינעם. כ'דענק ווי יואלי פארקאש פלעגט מיר זאגן, ער ווייסט נישט וואס צו טון, ס'דא צוויי מענטשן אין הייזל, ממש. איך ווארף זיי ארויס פון בית מדרש. זעט מיר גוט אז ס'איז דא עפעס א שטיקל טישל אינדרויסן. נישטא קיין טישל ביי דיר אינדרויסן, הא? אלעס איז די, דאס איז די פראבלעם מיט די קליינע שול. ביסט אמאל געווען אין בית שני פרייטאג צונאכטס ביים דאווענען? דאס איז די ערשטע מאל כ'האב עס געזען אזא זאך. כ'האב געמיינט איך פאל אראפ. כ'בין געגאנגען פונקט אין בית הכסא, געוואשן די הענט, איך געב א קוק, זיצן דארט הונדערט 200 אינגעלייט, גארנישט, כאילו, אוי. כ'האב נישט געכאפט וואס, ס'איז פרייטאג צונאכטס אינמיטן לכה דודי. ווייסט וואס איך מיין? ס'איז נאך אלץ. קיצור שוין, ס'איז דא א פאר פאליש אינדרויסן. וואס טון, האלט נישט ביים דאווענען דא. דארף מען סבלנות מנשה. ס'גארנישט, ס'גארנישט. דו זאלסט דיך נאר נישט אראפקלאפן. עפעס איז. נאכאמאל? כ'פארשטיי נישט. ני, ני, וועגן דעם ביסטו גבאי. וועגן דעם ביסטו גבאי. קענסט עס? קענסט עס אראפשלינגען? דעם ביסטו גבאי. וועגן דעם ביסטו גבאי, נו. סבלנות, איך האב געהאט די זונטאג, איך האב אויפגענומען קאפלס, ס'איז ארויפגעקומען צו מיר א קאפל, אן א נאמען, די ווייב פרעגט מיך אירע שאלות, וואס זאגט דער ראש ישיבה אהער, וואס זאגט דער ראש ישיבה אהין, איך טראכט צו מיר, wow, wow, פאר 3 יאר צוריק איז די קאפל געווען ביי מיר אין אפיס, און זי האט גענומען א גאן און געשאסן אין מיר, אבער. איך וויל נישט מיין מאן זאל דא זיין. זאג איך אים, ס'הייסט ער איז נישט גוט צו דיר? ניין, ער איז ערגער געווארן זייט ער זייט ער ביי דיך. אזוי געקנאקט שטיקער. איך וויל נישט ברסלב. זאג איך אים, ער איז דאך א בעסערע מענטש. דארף נישט קיין בעסערע מענטש. אזוי, איך קען נישט מאכן, איך קען עס אפילו נישט יעצט. און ס'איז גארנישט. איך האב נאך אלץ געזאגט אז האסט א וואוילע ווייב און ס'איז גארנישט און אהער מיט אהין. יעצט קומט זי פרעגן איר שאלות. א צווייטע מאל א מחוצף, א מגנדרס, איך ווייס וואס אז מ'דארף, וואס א מענטש שרייט, א מענטש זאגט, א מענטש ווייסט, א מענטש ווייסט וואס ער וויל. א מענטש האט געזאגט, אה, גבאי, ווער מיינסטו ביסטו? אים א רבי רוקן. אים א רבי רוקן. ווייסט כ'וועל דיר זאגן, א גבאי איז פונקט ווי א מלמד. אויב האסטו ליב די מתפללים וועסטו מצליח זיין מיט זיי, אויב קענסטו איינעם נישט סובל זיין וועט ער דיר צושטערן די בית מדרש. מען ווערט טמא פון מען כאפט אן א קעמל, מענטשן מען ווייסט עס נישט. הערסט וואס איך זאג דיר? האסטו ליב די מתפללים וועסטו מצליח זיין מיט זיי. אזוי ווי א מלמד. האסט ליב דיינע קינדער? באהבת נפש? אים אויך? דער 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 פעשער. דער דער מיט די גרויסע נאז. מיט די אויגן שטייט נישט גראד. אים אויך? האסט אים ליב? יא? און דער דער רעדט נישט געהעריג קלאר. דער קענסט אים? יא? די פינגערס זענען נישט אויפגעשניטן, ס'איז קאנעקטעד. האסט אים געהעריג ליב? וועסטו מצליח זיין מיט אים. און אז נישט, ס'איז א שאד די צייט. גיי און קום און און וואס זיצט וואס זיצט אזוי? קענסט דיך נישט אויפזעצן? לייג דיין הענט דא, לייג נישט דא, יעצט דא, לייג עס דא. וואס וואס איז די וואס איז די געזיצעכץ דא? א שאד פאר דיך, פאר זיי, א שאד די צייט. כ'האב דיר געזאגט מען זיצט נישט אזוי, מען זיצט אזוי. האסט אים ליב, קענסטו אים זאגן. זעץ זיך ארויף, זעץ זיך צו, א גמרא, גיב דיך א בייג, גיב דיך א שאקל, וואס איז אזוי טרוקן? מחיה, אבער אויב ס'איז מיט אזא פיינטשאפט, שאד די צייט. אקעי, די אייבערשטער העלפן אונז האבן אסאך הצלחה.